fan hyn ynghylch y defyd mae Pencampwriaeth yr ŵyn Hyrddod yn mynd rhagddi a ni wedi cyrraedd ochr arall y cylch nawr i hanner arall y dosbarth a mae Thomas Evans, Coed Hirion, Llandarog ma gyda fi. Beirniad o fri a yn yr hanner yma o'r dosbarth yma'r bryd sy'n wrth y galon di hefyd yn y Thomas. Ydy, mae'r Texels. Na, mae'r brydau mawr yn yr ochr yma, ochr yr Maidifis yna. Mae'r Texels, mae'r Suffolks, mae'r Charolais, mae'r Beltecs. Y Charolais a tha hi llynedd hefyd wrth gwrs, Jennifer Curtis. Ie, ar Wyn Thomas sydd gyda ni heddi o ardal St Clair, efo, wel, o'n hwrdd. Byddai'n fwy na rai bwrdd o blwydd yma heddi fi'n credu. Tipyn o greadur. Os rhywbeth yn, edrych ar y dosbarth yn sydyn iawn, os rhywbeth yn mynd â dylygad di ma? Mae hwnna wedi tynnu llygad fi o'r ddechrau. Mae yna Beltecs wedyn o'r teulu Jackson sydd jyst wedi ennill yr grŵp o dri. A mae rhaid i fi gweud bod y bryd sy'n agos i'n galw ni, mae yna o'n hwrdd da o y teulu Borden and Davies o Stockport. Ond na, gawn ni weld beth mae'r beirniad yn ffindo mas yna. Felly, tri nath sy'n sefyll mas ar hyn o bryd, efo'r Texel, Beltecs a'r Charolais, a wrth y Charolais mae'r beirniad nawr yn cael trafod yr o'n hwrdd yma. A mae'n wampin yn y fe, Oeddi. Na, mae wedi tyfu mlaen yn dda. Credu mae rai bod porfa dda lawr yn St Clair. Ie, Arwyn Thomas Bryn Gwyn fyna. A'n enw cyfarwydd iawn yn yr cylchoedd yma, ynddo fe? Oeddi, mae wedi gwneud yn dda iawn dros y blynyddoedd. Yn y bryd a'n y sioe yma. A hefyd, mae'r Suffolk yn gallu dalau dir yn y clas yma. Mae'n bryd sydd wedi bod o gwmpas am blynyddoedd cyn i'r brydau cyfandirol yn wedi dod. Ie, tipyn o gystadleuaeth rhwng creaduriaid o faint. Ydy. O faint ac o dipyn o bwer i gael yn yr ochr hyn y dosbarth. Yn lot o'r cyfandirol yn perthyn i'r dosbarth sydd wedi credydu y Maidifis yna yma. Wedyn mae dyna ni'r ddafad llun fan hyn, mae'r beirniad yn edrych ar yma nawr. Y beirniad wrth gwrs, Jeff Chilman o Faes Yfed. O'n i'n gweld yr ochr draw, fyna yn y dosbarth arall oedd i fridiau fe, ond yw'r rheini ddim wedi cael ei dyrchafu i'r rhestr fer ochr draw. O'n i'n meddwl bydde fe'n beirniad sy'n eitha teg ar bob bryd. Mae ar y swart o fwn nawr. A o weld y rhestr fer pen arall, beth ti'n gweud yw tast y feirniad yma? Os yna ryw rinweddau sy'n perthyn i'r rheini, ti'n meddwl gallwn ni gymryd fel rhywbeth o wers o dyma beth mae'n edrych am? Wel, mae wedi mynd i fi am, mae wedi mynd am pethau sy'n edrych yn correct iawn, so pwer yn popeth. Na fe, gofiwn ni nad yw pwer ddim yn popeth wrth i'r beirniad mewn ati drio penderfynu. Ni ma'n cael chydefed am Pencampwriaeth yr ŵyn Hyrddod. Mae yna restr fer wedi cael ei dynnu yn ochr Maidifis yna wedi credydu, 6 fyna, a oedd yna 8 fan hyn yn y rhestr fer yr ochr hyn i bethau, ond mae'r beirniad wrthi'n tynnu'r rhestr fer yna yn fyrach fyth nawr. Thomas Evans, Coed Hirion Llandarog. O'r ochr hyn i ti'n teimlo, fydd na potensial am Pencampwr? Pam bod ti'n gweud ni wrth ei gynnau? Na, wel, fi'n gweld mae wedi tynnu lot fwy o ochr yma, y cylch, ond i fi jyst yn teimlo bod na Pencampwr yn gallu dod o ochr hyn, ond wedyn ni mae'r brydau cyfandirol. Fel o'n i'n gweud, mae nhw yn job i meiddi yn erbyn falle y rai bydde ddim fwy o poblogaidd. Dyr edrych ar yr rhestr fyrach yma, mae'r beirniad yn ei dynnu. Mae 4 dyfer ochr hyn nawr wedi tynnu 8 lawr i 4 ar ochr hyn. Os yna ambell un yn sefyll mas i ti o'r rhestr fyrach yma? Wel, fi'n credu bod yr oen hwrdd Blue-Faced
y ffordd mae'n dala ei hunan. Yn y pen pellaf yna'r Blueface, Lester Wyneblas Caerlir. Yn perfformio yn y Mae'n gwybod fel i tynnu llygad, allai gweud fel ni. A mae'n edrych yn ei, mae'n edrych draw ac yn studio pwy sy'n yr cylch yma gyda fe. Ydy. Yn ymwybodol iawn. A mae y beirniad yn mynd trwy bethau, 5 i gyd yn y restr fyrrach nawr, a fi ddim parhau a'i waith. Mae Pencampwriaeth yr Ŵyn Hyrddod 2016 wedi mynd i Mr Basil Cooper gyda'i Oen Hwrth Southland. Congratulations to you. Thank you very much indeed. Very proud. You've come close a few times, haven't you? I was reserve 2 years ago and the year before, so runner-up twice I've been, so very close. So. And your flock is quite a select group, isn't it? Not a large one. No, it's only 14 ewes, it's only my hobby, and I love it. So I'm very proud to win the George Hughes trophy, so thank you very much. Well, a hobby that's paid off. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Very much indeed.